Parece que hasta sus propios dirigentes reconocen lo que le han hecho a este país. Conozco lo bueno y también lo malo. Y pienso que esto es lo que deberíamos hacer con todo lo malo que tenemos. Hacer polvo de lo que no sirve. Cenizas de todo lo corrupto. Realmente así. Realmente así. Bárbaro, ¿te la vas a volver a poner? No se cambia con lo mismo. Lo que debemos quemar es el modelo de la cúpula PLD. La solución es el cambio. Y el cambio es Luis Abinader.